Estos son guanzontles, conocidos como el brócoli mexicano o el brócoli azteca, ya que se come desde los tiempos del Imperio Azteca. Yo los encontré en mi supermercado y creo que es porque es una receta muy tradicional durante el mes de Cuaresma. Yo soy de Puebla y ahí los hacemos capeados como si fueran chiles rellenos. Los combinas con queso y hay que escurrirlos bien después de que estén lavados, porque retienen mucha agua. Después los aprietas o los puedes amarrar si gustas para que no se te vayan a desenvolver. Se les unta un poco de harina y después el huevo batido. Se fríen y se ponen a escurrir un poco de la grasa y se agregan a una salsita de tomate. Me encanta esta receta, me recuerda a mi madre. Comenta si eres de México y conoces los guanzontles.